Bonghjornu à tutti, à ringrazià vi di seguità ci nant'à RCFM per È campà quì. Sta settimana simu in paese di Merusaglia è per stu secondu ghjornu emu à ritruvà una ghjuvanotta appassiunata d'agricultura, ma dinò di cantu è di musica. Sta ghjuvanotta si chjama Carlotta Rini. France Bleu, RCFM. Allora, u paese per mè sò e radiche, cum'è appenuccia tuttu u mondu. Pensu chì oghje perdimu appenuccia stu spiritu cù a sucetà, ùn hè micca solu quì in paese, ma Merusaglia, serà u listessu inde l'astri, ma hè vera chì avemu un attaccamentu à u nostru paese, hè què chì ci porta ogni ghjornu. Allora, l'agricultura hè venuta appenuccia, ùn era micca prevista. Bon, chjuca pensava à fà l'istitutrice in e settimane, d'andà à aiutà u mo babbu à e capre in u week-end, ma ùn era micca u prugettu di a mo vita. Ma dopu u mo babbu hè statu appenuccia faticatu, dunque mi sò messa à e capre, à e pecure, à e capre, bon, avà ùn hà più e capre, à e pecure è à e vacche, è per aiutallu appena. Allora, ùn hè micca un mistieru, allora, ùn mi dispiace micca, hè un bellu mistieru, ma hè assai cumplicatu di fà stu mistieru sola. Ci vuleria avè qualchissia veramente di cunfidenza per muntà un prugettu nant'à stu mistieru quì. Allora, pensu chì per u mumentu aiutu i mo parenti, ma ùn hè micca u mistieru ch'aghju sceltu. U cantu hè a mo prima passione, hè u mo mistieru à mè, diceraghju. Aghju sempre cantatu dapoi chjuca, cù u mo babbu, perchè chì u mo babbu cantava è canta sempre e paghjelle, è hè venuta cusì, dopu aghju cantatu cù parechji gruppi, è dopu hè venuta a brama di cantà sola, è di cumpone è di scrive. È allora aghju principiatu à cantà in corsu, bon, mi sò micca postu a quistione, hè venuta naturalmente. È dopu cù l'animazione inde l'osterie, inde i caffè, emu messu appenuccia u francese è l'inglese à mezu per fà piacè à tuttu u mondu. Cambia l'aria d'intornu. dumane emu à ritruvà una di e memorie di u paese di Merusaglia, si chjama Francescu Santini. À dumane dunque per a seguita di È campà quì in Merusaglia. France Bleu, RCF.